Fy enw i yw Carys Tudor a dwi'n gweithio fel swyddog marchnata gyda'r Theatr Genedlaethol Cymru. Fe raddies gyda gradd yn y Gymraeg o Prifysgol Bangor yn 2014 ac ers hynny wedi gweithio mewn amryw o lefydd gwahanol a gwneud MA yn y Brifysgol hefyd. Mae fy swydd yn Theatr Genedlaethol Cymru yn amrywiol iawn ac yn gyfle i mi fireinio'r sgiliau hynny a ddatblygiad fel myfyriwr yn y Adran y Gymraeg yn Prifysgol Bangor. Mae hwnna'n cynnwys sgwennu yn greadigol, boed hynny ar gyfer negeseuon cyfryngau cymdeithasol, neu ar gyfer y wefan, neu sgwennu copi marchnata ar gyfer sioeau neu gynrychiadau penodol. Mae hefyd yn golygu bod modd i mi sgwennu yn gryno ar gyfer eitemau newyddion neu gyfrannu at ddatganiadau i'r wasg, ond hefyd sgiliau cyfathrebu cryf sydd yn golygu bod modd i fi gyfathrebu gyda chanolfannau, gyda pherfformwyr, gyda'r artistiaid, a mae'n swydd reit amrywiol a dwi wir yn credu bod gradd yn y Gymraeg wedi helpu i roi sail i fy ngyrfa i yn y celfyddydau.